Phuloni Press Club abitung atum pen pherangke amei ingni ponsi EM Kangbura Killing aphan ning kangsamse chepaklang pon. Chekartu Langhut Tokbi arong Babu Singh Tokbi arong asar aphan Babu Terang pen kether kehap aputhak kangsai pon. Phaikuni niphai 18 arni Phuloni Press Club abitung atum pen pherangke amei ingni ponsi kedamtang Phaikuni niphai 15 arni EM Kangbura Killing pen pherangke abitung atum aphan akoi kipitap alam aputhak pen ning kangsamse chepaklang pon. EM Kangbura Killing pen kaningje pon ke pherangke atum anbang ke arlo kedo asong mate terrorist pusi kejong pon lapen APHLC aphansi kesupport ansi BJP aphan ke kepos lok pu akoi kipi pon aputhak ning kangsamse chepaklang pon. Kona aron pisi terrorist pu akoi kipi ponlo puta karju pedo pon thu lapen media pulotangte majok aparty along sitame birta ke pangrum dun nangpo lapen paklang pon nangpo. Jongsi birta phat pon pulotangte lapen media pulotangte jok aparty along ta birta ke-endun ke akenangsotlo. Bang nanghang ahut jongsi dunde lapen paklang pipe pulote media amatsi aron kalilo. Media pulotangte jok aparty le nanghang pusitame nelitum ke pachethang pi pon nangkokpo. Lapen klardak pen kepachini thu ke moda media atum ke jok aparty along ta kechepok dun ave. Bang jongsi birta piji lapen paklangji pulotangte media atum ke paklang pi pon vek nangpo pusi labangso pherangke athengno ningduk lapen ning kangsamse chepaklang pon rinti. Mai phan nangkok ma alam thile kedamtang arni dak Phuloni constituency pen kachetoidun akehai mate alangli aman kedo EM Kangbura Killing. Alangli lam kaningje aputhak asap o kekek dang lapen ning kangsamse laso kedokok alam aputhak si nelitum pini phan nangkoklo. Nelitum aning kangsamse kedo nangkok theke alangli diya kechohanglo. Lapen nelitum kadiya ye pu aphan kali. Monit ke kechokche ke majok ado. Lapen laso kechokche along ke kachidiya si roi henlo kenangsot. Puvoiphit seme alangli nelitum aphan akipu kajuno dak ajoksi nelitum pini ning ingsam dam-o-edet ajok nelitum bang ko phan nangkok. Ning kangsam damde alam theke lahenlo. Media atum an pulote isi terrorist mate arlo kedo asong, hele ke-ot asong pusi kipudam. Lasi labangso kipudam ke alangli konat aron si nelitum aphan laso kipudam ma labangso alam alangli nelitum aphan nangpachini asonte nelitum chiningrilo. Athe arlo terrorist pulote hele ke-ot asong aphansi terrorist puji. Government pen kacherap kave, mate kethu kethat monit kepathi pen chenglok ason aphansi terrorist pudamji. Lasi labangso alam kaningje aputhak abang nelitum asap o ningduk dokoklo, nelitum Phuloni Press Club abitung pen seme lapen kaprek kaprek along seme labangso alam karjulong pen aning duk doji pusi neli mathadam. Lapen sonni abang ke lahenlo, media atum an lake isi ruling party aphan asonlo opposition pusi pudam. Lapen hala torch mate APHLC aphansi alangtum support pusi alangtum pudam. Bonta nelitum puji media pulote nelitum ke isi angbong middleman kedo atum. Nelitum ke pu abe ta kedunde, pu abe ta dunde. Pi apotsi alangtum pulo BJP ruling party along nelitum aphan keklem kedam alamthe kemesen along seme nangpaklang pi ponpe. Pu kaprek kaprek alongsi nangpaklang lapen BJP atum aphan kasorsar lapusonsi nelitum aphan pu. Bonta nelitum pini apor, pini arni anta nelitum Phuloni Press Club abitung pen nelitum lason ruling party aphan nelitum mena jongjong, press jongjong pen nelitum kasorsar dam pu nelitum chethekdam longle. Jongsi nelitum jongjong pen kasorsar dam, akero damde mate nelitum akebat dam laso, akesorsar kebat dam do pute nelitum aphan nepu tame pusi nelitum pini dak pherangke amei pen nelitum puthiplo. Lapen nelitum APHLC asong along nelitum ka party pu along ke nelitum kachepa-okdun, majok party along ta ave. Nelitum, alanglitum a-news klangpo tahai, abirta klangpo tahai. Pi apotlo pute alanglitum aphan, alanglitum nelitum aphan news piji, mate nane meeting do pusi alanglitum nangkehang pon. Nangkehang ponlo pute nelitum kedun nangkokpo. Nelitum alangtum nangkehang pen jongsi nelitum dunde pulote nelitum kepaklang, nelitum ke kepaklang atum achot apot nelitum aphan angko alang dak akechokche dam dokokpo. Lasi BJP atum seme, mate dak ruling party atum seme, nanglitum jongsi pini a-news paklangji, birta paklangji pute, nanglitum nelitum aphan ehang pon pute nelitum nanglitum aphan kedunde pu ave, lapen nangdunji. Lapen nanglitum aphan akero nangji adim do pusi seme, rat atum jongsi akero do pulote, nelitum ke kepaklangpi chot apot kepakero atum alam seme nelitum paklangpiji. Lasi ihi party dunrup, ihi party dunrup, komat majok asong le nelitum aphan nanghang pusi seme nelitum labang akerap mate nelitum akam lo mate nelitum a-duty lo pusi pini nelitum penang dak Phuloni havar kethe keding atum aphan seme nelitum pachinilo. Phuloni havar pule Karbi Anglong arat atum aphan seme pachinilo. Media pulote nelitum kepaklang atum achot apot. Bang jongsi nangkehang pulote nelitum ke kedun nangji mate kepaklangpi nangji. Bang jongsi kesorsar alam, jongsi alangtum paklangji pute kesorsar alam seme nelitum paklang nangpo. Kero alam jongsi ro, kero atum jongsi do pute paklangji pute nelitum lake kepaklangpi nangji. Matro nelitum ke kepaklang atum chot, pachethak atum chot. La-an helo ne pini pherangke along mate mei kephalong paningje dam atum ke, lasi pu kongchun abang pen paningje pon thana. Nelitum kipu pon kangtung alamthe ke lalo. Ethema media pulo tangte nelitum along ke media pu along ke, media platform along si dolo pulo tangte nelitum ke lake laso party, lake BJP, lake Congress, lake ASDC pu nelitum ke laso along ke nelitum ke ave. Athema komatma party jongsi nelitum news paklangji, komatne party jongsi news paklangji, lapuson nelitum aphan paklang pitha, lason paklang pitha pulo tangte nelitum ke kepaklang nangji atum apot nelitum abang ke paklang pi nangkokpo. Nelitum ke media pulo tangte nelitum ke khei chipupe, dhorom chipupe, jati chipupe. Nelitum aphan ke kadokave ta isivetlo. Komane Adivasi atum ta doji, komane Assamese ta, komane Karbi atum ta do, komane ke kaprek kaprek akhei ta dopo. Sitame nelitum abang ke laso akhei along, lake labangso akhei, labangso akhei pu ta nelitum abang ke plakple. Lapen te lake dhorom alam ta nelitum abang ke plakple. Nelitum abang ke dhorom ta isivetlo, khei ta isivetlo. Nelitum abang ke monit ente monitlo. Nelitum media pulo tangte nelitum abang ke kadokave aphan ta isivet aphansi media pulo. Nelitum abang ke akechok, akechokche si kaita kepaklang ponlo. Jongsi, mane jongsi kechokche along paklangji pulo tangte nelitum abang ke kechokche si bang koson ma ke nelitum aphan nangkehang mate kopi alam si bang nelitum aphan nangkipudun ma, halaso alam si nelitum paklang nangkokpo. Anke komane jongsi akero alam jongsi nelitum aphan nangpudun pulo tangte nelitum abang akero alam sitame paklang pi nangkokpo. Athema nelitum jongjung pen ke komane aphan dampo nelitum sorsar dam un-e, komane aphan ta nelitum jongjung pen rodam un-e. Kerodam un-e adim ta do, ta kerodam nangji adim ta do. Lasi nelitum abang ke lapuson ke lake laso party, lake lapu party, lake terrorist pu haihui ke nelitum ta charjuno dak ajoine si pini nelitum pherangke chingrum nangkoklo. Laso kachingrum nangkok abang ke alangli pini EM sir sitame press meet phalo. Alangli lamklar chipilo, ta lamklar chipilong nelitum ning sam-o-e ajoine si nelitum sitame puthot pherangke bitum chingrum si nelitum sitame press meet chepha nangkoklo. Lasi lam padingde pin pen lapu-an si nelitum to. Lakha 11 Langpher constituency keparlo pon Langhut Tokbi arong Babusing Tokbi arong asar aphan Babu Terang pen nopak pen nangthupetji pu kether aputhak pen kangsai amei padopon. Babu Terang aphan Langhut arong along kedodun longlelo mate chakpon longlelo pusi labangso amei along cheparai pon. So, Langhut Tokbi arong, neli men Babusing Tokbi, neli Karbi Anglong Langpher Havar Amei, Karbi Rong Asar Amei pen neli ke a-secretary lo. Lasi pini nanglitum aphan media atum aphan nangchehang nangkok alamthe ke lalo. Neli rat aso neli along nangdodunbom Babu Terang abang neliphan rong asar, amethang rong asar aphan nokek nopak pen nangkechingkrin mate kether kehap ason nangdosi pini laso nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum kapathikpon ateng longri asar aphansi laso abisar abang nelitum mesen pen alangli ta ingsaiponlo. Lasi laso alam abang ke madu arong asar along kedodun arat aso setame la Karbi Anglong angkang arlo kedo-an rong asar aso setame la no rong asar aphan nokek nopak chirnok pen kether abang ke madu ta chomatha nangne pu laso alam pen neli ahin nangjaidunlo. Lapen alangli non neli dong si do setame pini pen ke alangliphan neli ning ke-oi pen ning kanglit pen amat neli alangliphan rong pen ke bipon pelo pusi neli ahin pen ke klarsap pen ningjedetlo. Kopi aputhak lo? Lasi aputhak abang ke ladak ke pini the kere pu alam iri tangho ajat tangho masi neli abang ke lahai alam ningje longle, kethan abang kaprek kaprek seta nangkachingkrin thu ke neliphan nokek nopak pensi neliphan nangchingkrinlo. Laso ning kejangje pen amat, ning ke-oi pen amat neli ta ahoklo. Alangliphan neli pini rat pangrum nangkoklo. Athema jongsi ephrang lason pini neli phodet pulo tangte alangli la rat atum nangsaidun thekpo, lapen pini longri asar nangsaidun thekpo pusi nanglitum aphan pini nangkehang alamthe lahelo. Si alam pen pudam pulote kachimintor pu kahonthe. Kachimintor pu alamthe pensi. Kachihonthe pu. Oh, laso kachihonthe pen amat neliphan ke nokek atum pak pen nangchingkrin detlo alam. Laso alamthe pensi neli pini malomso setame nanglitum aphan nangpachinilo, lasi non abangke kachingvai kachingsai angbong, ladak abangke non abangke ington-etlo, lasi non alu ta chetoklo, alu chetoklo nangchok-etlo. Lasi alamthe abang lalo lapen nanglitum ta ako hala alangliphan ta therlong ma therlongle pu alam abangke nanglitum ta arju thudetlo. Tangte dak thelam arjulang. Jasemet itum Karbi angbong pen labangso la kachihonthe kachimintor pu alamthe abang penang an do. Laso aphuthak kopisi puji? Laso alamthe abangke isi abangke phere memelo mati. Phere memelo kachimintor pu alamthe abangke. Setame bang komat tong kachimintor, ne nat tong kachimintor telo ne labangke nelitum masi puthekthedetlo. Setame laso angbong pen hedi nelitum aphansi ako nanghonde rong asar atumsi nelitum aphan nangkemintor pu alamthe pensi vanglo. Tame nelitum abang lahai ke rong asar pulo tangte so kejoi ave mati jokta. So kejoi ave. Nerat aso pulo tangte neli ta kachinghon thepik do. Nerat aso henlo ne solo. Laso kamathaji pu abangke neli ke mangmun ta heman me. Lasi neli abangke laso alam abangke akimi si damji si ning hanglo. Tame non alanglitum abang laso nokek nopak pen nangchingkrin thudet. Lamasi neli ta. Pen madu arong setame rong asar aphan kachingkrin abang chokche pusi neli ahin pen ningjepon. Laso alam aphuthak si pule. Itum Karbi atum abangke la kachimintor lahai pu aphuthak abang penang an kachihonthe pen do. Laso aphuthak pen nangli kopisi message piji, labangso ahormu abang pavir nangji pu tong pu ma mate kopisi puji? Oh, ahoklo, laso alam abangke ke-ongnei ke Karbi arong pusi chipudet. Karbi arong ke kachimintor pu alam abang ke-ongnei ke Karbi arong si ong. Setame non abangke dak neli rong detdetlo. Madu arong pusitame la kachimintor matangte kethe kiri ke. Laso abangke avedet nangpo pusi neli ahin pen ke lam nangthan un daklo. Aphan neli ahoklo, nokek nopak pen tame neli nangkupet pet de pu chingkrin detlo. Lasi rat nangsailo, amatsi nangbipon pilo pulo ne neliphan abangke rong pen aunoi pulo, neli abang rong pen dodundelo pusi neli nang surrender un dak. Alam ta lam chok.